Ketemu lagi bersama aku, Baim Im. Kali ini aku mau bongkar ekskavator aku, teman-teman. Aku mau copotin pengeruk yang ada di ekskavator aku nih. Susah juga ya. Aku mau cobain pakai obeng deh. Tapi masih nggak bisa, teman-teman. Ya udah deh, aku coba potong aja pakai gergaji. Tunggu ya, teman-teman. Aku mau copotin pakai tang. Siapa tahu bautnya copot. Tapi ternyata masih nggak copot juga, teman-teman. Ya udah ya, teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel YouTube aku. Bye-bye.